Вай тахана нохчийн бабас кхаллар муха дотту дийца дохку. Раисас бакъдерг дерг гам гайтинера масийттазо. Ну, даим леррина цуьнга хьоьжуш со, и цхьа момент ца гойту цо дохна. Я ца хаьа аьлла ца хета суна царна. Ас чӀогӀа заметить, чӀогӀа дохна тидаме а эцна, тӀаьхьа-тӀаьхьа къан мелло ойла еш я цу хӀуманна. И хӀунда деш хилла те цара? И муха даттар те бохуш, со тен тӀе кхаьчча хьуна аьлча, иштта хир ду аьлла хеташ ву со нийса. Цкъа иштта цӀе кечйора. Муьлхха-муьлхха дечиг чу а тосуш, попа далахь а бен бац, я Ӏандар дечиг далахь а бен яц, иштта кера деана дечиг чу а тосий, даже тхо долчу ноябрь эца агӀор дохна, кемсий корчевать йина, дӀа баххаш хӀуманаш хилар, уьш чу тосий, иштта цӀе йо яккхар йоккха дохна. ТӀаккха цӀе яьккхинчул тӀаьхьа и бепиг хӀинца тодеш ю и йоӀ дохна, ша ган ца лаьа цунна ютуб чохь. ХӀара чӀеш гой шуна, иштта кегийрий чӀеш хилар даим охьабиллина цӀов хилар. ХӀотайта цӀов хилар цунна охьабиллина. Тхан ненан бакъ. Иштта и цӀов хилар, хӀу вукху дакъа дика дечигаш ду, шо цӀовнах хӀу до и хетар. Ас кхин хӀу тидаме эцийра хьуна аьлча, но, дитташ обрезка еш, дӀаса цхьа совков йолу хӀума кола дӀайоккхуш, охьаэгна долу и гаьннаш дуй, уьш тӀе кӀел гулдой, вай санна тосий дага дуй, дӀаса дахийтора цара. Цо хӀун дора хьуна аьлча, сан нанас хьа а юьций, и чӀийсаш цӀевнаш деш, и керций дӀахӀитта юьйцу, цхьа тӀе кӀел яхкара, цхьа якъалур йоцчу кепара. Юха кхуьнан ша кхаллар доцучу хенахь, хьа а йохьий, хӀара цӀе тойина яьллачул тӀаьхьа, хӀинца, хьажал, хӀинца масала, хӀокху агӀор дуьллур ду цо и бепиг охьа. Обычно справа диллар со, дол ца ваьлла. Иштта олий, хӀара дечиг дӀа а тосий. Иштта олий, хӀара цӀе тойора. Цо ма-дарра шайн дага ма-дагӀара дан гӀерта цо. ХӀокху агӀор дечигаш а дохкий, хӀара ало, оха бохьа и экъайиллина меттиг, иштта олий, хӀара ало алсам тойора. Иштта дукха леррина хаза тойора и агӀор. А хӀокху агӀор тӀаккха дӀа а гӀой, хӀара дукъ дечигаш дахкара иштта. Ӏежий, баьллий, туьркий, комарий, долу-долу кепара дечиг ду, но только и фруктовый дечигаш ду, фруктовый йолчу дечиг. Уьш и чӀийсаш дага ца дора цара. Вай санна тӀе кӀел тухий, дага ца дора. Иштта олий тӀе кӀел дохкий, хӀокху агӀор цӀе нисйора, кӀез-кӀезиг йолуш. ЧӀогӀа леррина хилар и хӀума. Хезар хьо гӀо деш вуй? Де аьлла. Хеза юный блогер ву юкъа гӀерташ. ТӀаккха вот иза хьалавала. Хьалдаш, гӀо дора хьуна. Иштта олий, и тодора. ХӀинца хьажал. Экъа муха юьллу хьуна аьлча, хӀара ало хьа а хьаькхна, масала, кӀезиг латийта хӀокху цӀе йисйо ас. ДӀайийса цӀе. Иштта хӀара цӀе хӀокху агӀор ялар. Леташ ю и цӀе агӀор тӀе. Иштта цӀе агӀор ялар цӀе. ТӀаккха хьалол эццара цхьа дечиг, и до дечиг хьалол. И хьалол йо. Иштта аннашна ца хилар, хӀокху тайпа мича дагор дара. Но вай къа йолуш шега кӀел йила вай, иштта аьлла, экъан кӀел хӀума хила езаш яра. Иштта аьлла, цхьаъ а, хӀара юьллу ас хӀокху дӀа. Вай и. ТӀаккха хӀинца хӀокху агӀор хӀара цӀе гулъелла яьлла, и летар ю хӀинца кхидӀа. ЧӀеш дуьллу цӀе ю и. Ало иштта олий, оха бух хьакхара. Екъар бух хьокхуш ю хӀара ало. Гулъелла ало ю и. Иштта олий, оха бух хьакхара, цу чӀогӀа леррина дийр хӀума ду. ХӀинца оха кхаллар тодина хьовсаш, оха хӀинца чудуьллур ду, нах дуьйцур ду вай хӀара цӀе иштта. ЦӀе рег уьш а. ЦӀерг хьуьш Ӏаш ма ву со. Иза гайтал иштта, экъа. Собар де, дӀасалийна. Тоде, куьйгаш тӀе тодеш гайта. Иштта тодой. Тоделахь, кхаллар, го баккхий, дӀасалийтал, дӀасалийтал. Ши, кхо, йиъ, пхиъ, ялх и йиллар шуна. ХӀинца хьаял экъа. И экъа хьа а оьций, хьо шаьш гайта ца лаьа, вай гойтур ду. Иштта аьлла, кху тӀе нисйора. Иштта, гуш ду-кх шуна? Делхийта хьо тӀе. ХӀара чӀеш иштта тӀетасар. ХӀара тӀетосуш чӀеш. Ва, хӀара чӀеш тасар. Юха боху шуна ас. Ӏаж берриг а дукха лекха ю. Вайн цо нисдан хуур дац суна, ну, масала, и гайта гӀерта со. Да, чу ду Ӏаьржа хӀума ихна бепиган. Вай ийта, и хӀинца Ӏаьржа чу ихна хӀума чуй? И вопрос шу реза ву. И Ӏаьржа чу ихна хӀума чу ас хӀун ю дуьйцур ду-кх шуна? Хьо видео ешан. Дера, хьажал. И Ӏаьржа хӀумаш чу оьхуш гуш ю кхунна, юй? Хьажал. Аса юра цуьнан ойла жимар, уфа е хӀинца, иза Ӏаьржа тӀе хӀума тӀе юьйжи-кх цуьнан. Хьажахь хӀинца. Буьйхар ду-кх и кхаллар бохуш, дуй, хӀума юра, ойла юра. Къора ма бай и тӀебоьжнарг. ХӀо чӀийчка тӀера къора бу и тӀебоьжнарг. ТӀаккха. ХӀо чӀийчка тӀера къора дарбане хила безаш бу кхахь хӀинца, кхийтина? Вай организман дарбане хила безаш, дарба дан дезаш ду-кх. Вай тахана аптекехь активированный уголь оьцуш Ӏаш ма ду. ХӀо дечки у. Иза дечки, хӀара чӀеш цунна лардеш хилла-кх. ТӀетосуш. Йоккха цӀе тойина, амма бакъ ду, хӀо тӀера чӀагӀ эккха а иккхина цӀе догӀана шен чахь-чахь-чахь олий оьккхи, хӀо тӀе эгачуьра и хӀума шуй, иштта кхаллар юкъа йицара. Ан тӀера вал хабар йоккха далахь. Хьалха и бепигаш муха ду? Ну, состав ве бепиган. Даже и мичара йолу. Бепиг состав вай? ХӀаъ. Вай, бепиг сода тухур. Е еччур хилар, бежане яьккхина еччур хилар. Морзица хьакхадой. Цхьа хӀоъ хилар, хӀоъ санна хӀума. И дас, и хӀоъ хьакхар. Цхьа гама гайтира яхана, дика ца гинехь. Хаза дам, цецех доккхий. Хаза хьакхабой. Бакъ ду кхин цхьа хӀума. Ас даима муьста кхаллар алара цара цунах. И дуьллучу хенахь бод биллар. Тахана хӀинца кхаллар доцуш ду-кх шу. И кхаллар хӀокху цхьа куьйна хуьллар бод битар. 10 кхаллар даттахь, 20 кхаллар даттахь. И бод Ӏад бити, и кханенна буьтуш бара. И мусталора. И кхана цуьнах уже тӀе дама а тухий, цуьнах догӀана морза а тухий, далахь. Я еччур тоьхча, кхин дика ма хуьлий, и тухий хаза хьакхадой, хӀума до, цхьа а дрожж аьттехьа яа, тахана дрожж хӀун ю ца хаьа. Дрожж аьттехьа яуьйтуш, таханлерчу дийнахь даппале дрожж тухий, юха разрыхлитель тухий, ерг и дӀовш вайна даош ду. А дрожж ас ца боху, ас ца боху. Хьадуьйцуш дерг. Адам дакъех яьккхина бактери хилла. Кхетий? А и вайна яош ю. Эцо тӀаккха цамгарш ю. Суна, лично суна хӀоттийна диагноз ю-кх лоьраш, дрожж тоьхна кхаллар аьттехьа а ма даъ аьлла. Диетический кхаллар даъ олу. Дан ма дац цара баби кхаллар деш стаг ва ма вац. ХӀо тӀе вай юха дахка дезаш ду-кх. То есть кхаллар дан хаа дезаш ду. Шена ду амма. Бераш хаза Ӏама а дина шайна. Тхо-м уже даьхна девлла, тхан уже дӀаяьлла. Хьуна бабас кхаллар иштта дора. ХӀара чӀеш хӀинца гой, иза тӀе ювш хьайла, цӀе гой, даже хӀо тӀера хьайогӀуш цӀе гой шуна, иза тӀе гӀо йогӀуш. И цӀериций дарба ду. Ду. А хӀинца зударш цхьацца болчара хӀун ду? ХӀокху чу газ йилли, иза газций кхаллар ду. ТӀаккха и дӀовш ду. Испарение газа пропана, и даже там закрытый хилчий дӀовш ду цуьнца. А тӀехула хьайоьдуш, вообще дӀовш ду. ХӀинца ган, и меттиг иштта цӀий яла йолаелла. Я, дика хир ду хьуна иза? Хезира. Ахьа хьайн юный блогер аьлча, эцу чу кхосса иштта. Выкладывать еш, аккаунт чу кхосса, хьажа. Баби Бепк аьлла дуй? Баби Бепк аьлла чу кхосса. Ну, дас контролирует хьуна, постоянно контроль латтор ю. Хьайн луъ-луъург чу кхоссуьйтур яц дас. Мегар дуй? Вот так. Иштта хьажал, кегий хӀара чӀийш. Иштта хӀара кегий чӀийш тӀе а кхуьйсуш, и цӀе держать йора. Эс тӀера. Гуш ю, тахтехь, тахтехь бохуш дӀайоьдуш ю кху цӀе? Хаза хуьлуш стук. Хаза хуьлуш стук. ХӀинца хӀара со нийса яра, метте хьалочу иштта экха хила езаш яра, со тахана и яц. Хьалочу марза хилар. Иштта олий, иштта олий, марза хилар хьовзар. Вайгахь и бац тахана. Хьажал, гуш ду шу, иштта олий. О, ма мерза хир ду хьан баби. Цхьа агӀо йоттуьйтуш, иштта цхьа агӀо йоттуьйтуш, иштта. Бухахь, хӀокху бухахь ало юхе, иза цу бух боццуш бу. Иштта хьажал, иштта дага ца дагийта. И тӀеетталуш йолу и хӀуманаш, уьш тӀеетталийта туьйсуш ду-кх аса хӀара чӀийш, туьйсуш хилла-кх цара иштта. ХӀинца церах тера лела гӀерташ ву со. А шуна иштта Ӏама, хӀара чӀиш хӀума яга ца йора цара боху аса юха. ТӀекӀалдиллар. Хаза эс тӀера хьа а яьккхи, хӀума доьгӀна, дичча тӀера обрезки чу ега тӀекӀалдиллий, ега и кол лаьтташ хилар. ТӀаккха кхаллар дечу хенахь иштта олий, и метте а туш, и йисте и тӀе а туш, цуьнах и йоьжу, и хӀун хилла хьуна аьлчи, хӀо цӀерах дарба дуй хууш хилла царна дуьххьара дарба. ТӀаккха доьгӀна эца Ӏежий, ва комарий, ва вукхерий, и церах яггаш дечигех шен кхин дарба дуй хууш хилла. Хезирий шу? Ада. И главное, да. ХӀинца вопрос маге. ХӀинца тикна оьш до бепиг дацар? Этта иштта. Ягг санца Ӏаьржа ву, и ма хилар дац, и чу йоьжу, да? Эс тӀехь ягг хӀума тен тӀера ю хаьа? Кепаш ю алюминиевый. Алюминиевый кепаш чу цара хьоькхуш йолу даьттахе хьаькхча-м дика хир дарий, цхьацца йолу смазка ю, даьтти тухуй. И екъаелла, и бехъелла, и смазка ю хьуна, и кӀайелла, кӀаргӀора Ӏаржъелла, я гарь. Самый лучший собиратель раковых заболеваний аьлла, гӀазкхий дона, Ӏилманчаша решение и хьалха дуьллуш ду кхунна. Алюминиевый кепаш ша датта дотти. ХӀун боху? И дӀовш хӀинца вай туьканара оьцу бепиг дуй? Цу тӀехь довш на сколько процентов ду? Примерно. ХӀун дӀовш? ХӀинца вайн цара яа йолу краситель ши, хӀинца ахь юьйцу йолу алюминий хир хӀума ши уьш юй? На сколько процентов хир ду, полный бепиг юкъара сочетать дича? Суна хӀун процент мел хир ю? Ну, и дерг элементарно дама доцург дӀовш ду-кх и. Ткъа и бепиг дац, а? И туькана чу дохьуш болу нах буй, царна ца хаьа, и шаьш дӀовш чохь еш юй, дӀовш хьокхуш дуй. Вай, багахь сигарка еш, цхьа сигарка охьа а волу, эс тӀера и чу оьхуш дохьуш ма ду, уьш цхьацца болчара, гуш дац хьуна? Сигарка чим тӀе а эгаш дохьуш ду-кх. ЦӀена лелаш бац. И бу галдаьлларг. ХӀинца шатойский кхаллар олуш волу, шатойский и волавелла, чӀогӀа догӀун, упаковка дика хаза яй волавелла кехате. Дела реза хуьлийла цунна, тӀаккха бепиг аьлла кхин цхьаъ ву кехате хаза упаковка. Даже и упаковка ма яц целлофановый емигашца. Кехате еш ма яра. А эс кхаччалц дам Ӏакъош цхьаъ ю, ва литр, цацанца литтам цара муххале ца литтар, тӀаккха хӀинца вай ма гайтара, тодеш ду, вукхо кепаш чу дуьллуш ду, юха охьадуьллуш ду, юха машен чу дуьллуш ду, юха машен чуьра охьадуьллуш ду, дӀакхаьчча, дӀакхоьссича, 10 операци еш куьг кхета адамийн. Цигахь каранаш дац, хӀумма а яц. И пекарнехь и болх бу вай таханлера дийнахь. Эцу хӀуманашца тӀом бан гӀерташ ду. ТӀаккха вай хӀун дан деза? Вай цаьрца тӀом бан гӀерта оьшуш дац, вайга уьш совцур дац. Вешан чохь бешахь далахь, вуьшта далахь, хӀара тайпа бепиг датта деза, хӀара тайпа бепигна богӀу мах дӀа а белла хьаэца деза. Иштта деш дерг. И дайта гӀерта вай. И дайта гӀерташ ду вай. ХӀинца да, а вайга ваьш бепиг дац, юкъа баби бепиг, юкъа ца даккхало вайга. Вай хӀинца хӀара Дала мо, вай хӀара туькана охьадуьллур ду.